Ďakujem. Engedjék meg, hogy mikrofonhoz szólítsam Rozsnyó Jitkát, egy költő, műfordítós egyetemi tanár. Dovolte mi, aby som privítal Jitku Rozsnyóvu, básnika, literárneho prekladateľa a vysokoškolského profesora. Ďakujem. Dobrý večer, Komárno. Dobrý večer vám všetkým, ktorí ste sa rozhodli dnes večer prísť na Chlapkovo námestie a pripojiť sa k ďalšiemu protestu s jasným odkazom. Slovensko je Európa. Jó estét Komárom, jó estét mindazoknak, akik úgy döntöttek, hogy eljönnek ma este a Chlapkovou množstvo historických udalostí, kultúrneho, spoločenského diania, a bolo rodiskom, bydliskom či pôsobiskom mnohých významných osobností. Za všetkých spomeniem napríklad uhorského a českého kráľa Ladislava V., básnika, slovenského národovca Ľudovíta Jaroslava Šuleka, maďarského literáta a kultúrneho dejateľa Móra Jókaja, hudobného skladateľa Franca Lehára, maliara Karola Harmoša či lekára a vedca Jána byť aktívny a angažovať sa za vyššie princípy. Presne tak, ako tu dnes stojíme a ako sme tu stáli počas uplynulých týždňov my, aby sme každý svojím spôsobom prispeli ku krajšiemu, lepšiemu, slobodnejšiemu Slovensku. Lebo sloboda, demokracia a politika, ktorá reprezentuje záujmy ľudí a nie záujmy politikov. Hadd kezdjem egy őszinte vallomással. Szeretem Komáromot, a Dunaparti várost, amely kárnyújtásnyira van a magyar határtól. A város, amely számos fontos történelmi, kulturális és társadalmi esemény helyszíne volt, és több jelentős személyiség született, élt vagy tevékenykedett itt többek között. 5. László magyar és cseh király, Ľudovít Jaroslav Šulek költő és szlovák hazafi, Jókai Mór regényíró, az 1848-as forradalom aktív tagja, Lehár Ferenc zeneszerző, Harmos Károly festőművész, vagy Seje János orvos és tudós. Nem véletlen, hogy a mai gyülekezés kapcsán őket említem, éppen ellenkezőleg. Mindegyikük a maga idejében és a maga módján jelentős erőfeszítéseket tett, sok időt és energiát áldozott arra, hogy célját kövesse, hogy szabadon dolgozhasson, alkothasson, és munkájának köszönhetően értékeket teremtsen, magasabb rendű elvekért küzdhessen. Hogy az egyesült erő honunknak mindig jobb keze legyen, áldást hozó az igaz ügynek. Nebuďme ľahostajní, lebo ľahostajnosť zabíja všetko živé v nás a okolo nás. Nespoliehajme sa, že raz sa to zmení, lebo samo od seba sa nezmení nič. A nedúfajme, že to nejako prežijeme, lebo bez slobody život nie je životom, ale len pokusom o prežitie. Kľúč k zmene je v našich rukách. Nelegyünk közömbösek, mert Köszönjük a szép szavakat, Citka. A teraz by som rád privítal Tamáša Patakyho, ktorý je občianským aktivistom a spoluzakladateľom občianskeho združenia Kompromisszum. Engedjék meg, hogy mikrofonhoz hívjam Pataky Tamás, aki közéleti aktivista és a Kompromisszum polgári társulás társalapítója. Köszönöm. Jó estét, dobrý večer. Volám sa Tamáš Pataky. Som otec, manžel, daňový poplatník, spoluorganizátor občianskeho združenia Kompromisszum a za posledný rok aj spoluorganizátorov občianskej zhromaždení v Nových Zámkoch. Popri dvoch malých deťoch, práci a občianskych aktivitách sa samozrejme nenudím a nezostávam aktívny len tak z dobrej vôle. Ani preto, že by som bol ukrajinský, gruzínsky či Šorošov agent. Ani ploštica, ani kukorica.
Našťastie stále mám